shevete ukuranyuma basi ufu murekeza Dani kujya nyene yarameze yari guteba kankunda wowe ibintu byose wagiye uragira byose namanyanga gusa namanyanga ndiza shenda kugiye izo mpuwe zawe za buri munsi bona hubye nta jambo ibyo nakubye utabikoze iyo ndutekuye je nzoyikurayo nyine nzonzana imbigita dayicumite nawe ushaka gucuka namure zakiri uruhinja atavise namenye namubwira ati bana jana dusho kwishuri navuga akavugira mu menye bose atanamenye vise namure zakiri umwana kiruhinja gushika ubwenge byo buri mwisahani narubyenga ukamenga gusomisha puri y'abaka oya vrema byarambabaje ikintu nakubwiye ibintu wakoze umpiritsa tezefu kayigenda byibagira ntunanyibutse none uyu mutwe wawe nufunctiona neza gajojo wowe uri umuntu akuze nimba bikunanira ukagira ibintu umengo nta nivyo uri kuribuka wese je nakuzanye jojo waje uje kurondera umugabo kubyo rero nagufashije bikamera nk'ibiriko birananira iyinda ni wowe kuvyikorana ukamenya ingene umufata nk'umuntu akuze ukamujera ni wowe ukeneye umugabo ndagusabye nkawe unyumve mugenzo uzoba umfashije cyane basi je ndaguha agashimo byo ndiriza sheri ndakuba kandi ndakubaha cyane ariko ishwa byuma bebe imigambi mwateguye ni myinshi mwarayishitseko kugeza yaho vuze funga umunwa siba nikimenya nenda kubwira ivyo tuzima ari mwarabugiye kandi ameze neza urambuka muza muronderana atabaga uyu niwe mukazana wanje agashaka ni ndiragira baba kagenda na